أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormar bútore baáre asó, zedún Arkanor bútore baáre asó, Aikka Borade Mebungor IDP kemot asó, Zirú Lainot asó, zedún Bangladecor rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnore monot gorí, dua goríyaré, salam goríyaré, onorar bái Nurul Amin aijja 2019 Septemboror 24 tarík kessú hóbor hoibálla ailám. Aijja hóbor hoiyúm de, uggúa lal kutta, uggúa dóla kuttini, ar uggúa óilde hala kutta. Tinnúa kuttar hóbor hoó zaibou tuáñra. Foóila lal kutta, dóla kutti, ar hala kutta. Tinnúa miliyaré añára Ruáinggare hoóijje bála goríyaré. Lal kutta, hala kutta, dóla kuttini, tinnúa miliyaré añáráre Ruáinggare bála gorí hoóijje, hoónor zoriya añára 12 lokkó Ruáingga rifuji boniyaré añára Bangladecor mazé zindigi gorír. Eçe 6 lokkó asé, íinoré hoóñrer. Mogor lal kutta adde, hala kutta adde, dóla kutta ni añáráre hoóijje de, hoóñri baade beci deri no, Allar ham falda falda, baade lal kutta loi hala kutta loi maramari zobordos óiye. Hala kuttaye fottí din lal kuttare hoóñrer, lal kuttaye hala kuttare hoóñrer. Hala kutta óilde íba Mog, lal kutta óilde íba Bormar militari. Dóla kuttani óilde íba Aung San Suu Kyi, ót gorí faiyó na? Yáde lal kutta loi hala kutta loi aijja lorai óiye de. 8 macor uore óiye, lal kutta faile hala kuttare hába laibo, hala kutta faile lal kuttare hába laibo. Dini kutta añára háiye ekkale. Allar ham falda falda lazem babe, Allar hókumor zoriya, ehón lal kutta faile hala kuttar gussa háibo, hala kutta faile lal kuttar gussa háibo. Lal kutta óilde Borma militari, hala kutta óilde Mog. Dóla kuttani óilde Aung San Suu Kyi. Fitin añárar maijjé de re, lal kutta de dóla kuttanir háto asé bái, ene kol ehón duniyaye dóla kuttanir yó fizara golaibálla kucíc gorér. Lal kutta de fizara golibo honó din, lal kutta basi no faribo. Lal kutta loiyaré, dóla kuttani loiyaré, añára zobordos mariyaré, hé? Añárare gór furat diyaré, añára maa bóinore zulum goriyaré. Edún fuañsa mari félai, ziyolhóna hótom gorí félai, añára ziyolhóna golai. Edún toziya diyaré 12 lokkó Ruáingga añára aijja Bangladecot táki gilam goi. Ín beggún añárare hone goijjé de, dóla kuttani loiyaré de, lal kutta loiyaré. Ehón dóla kuttani yó basi no faribo, lal kutta yó basi no faribo. Ar ekkán mamela óiye. Ehón lal kuttaye kucíc goríyaré dóla kuttanire bair gorí der de decóttu. Sóiya. Goto háfta bade, lueddor made, lal kuttaye keén goijjé, hoóde dóla kuttanire añára decór made ar honó siyasi raái no faijjum. Dóla kuttanittú seref hára hára zaiyaré fuañsa gola há foribó de, górot tái no foribó, en hoór. Keén hoódde? Bormar honó uggúa maiyafua, honó uggúa morotfua. Honó uggúa maiyafuar beça zodi bidecit óile, honó uggúa morotfuar beça zodi bidecit óile, íba samadda ói no faribó. Mogor wengri ói faribó, naingkare wengri ói faribó, peçuare wengri ói faribó, sóblure wengri ói faribó. Beggún íba ham faibó. Íbar beça ziyóttor mazé bidecit óiye, noóile uggúa beçar beçi bidecit óiye, noóile uggúa beçir beça bidecit óiye. Endilla bidecit honó ekzon óile beçattú noóile beçittú íte samadda ói no fare. Decór boro ói no faribó. Etolla Aung San Suu Kyi aijjó foijjonto boro ói no fare. Aung San Suu Kyi ki ói faijjé? Uzire harejiya boro ólla mas. Aijja zodi beça zodi Ingirazi no óito íba boro ói faitto. Háil goto háftar mazé militari arekkán tuli diye, mujiya uggúa tuli diye. Lal kuttaye miliyaré mujiya uggúa tuli diye, parliamentor mazé mujiya íba ki buli hoilé? Hoóde Bormar mazé 14 wán tukura asé. Bormar mazé 14 wán tukura asé, 14 wán tukura tuáñra Ruáinggattú zana foribó, eçe Arkan hoóde yián ekkán tukura. Fiti Arkanor mazé fiti amáttu añctho wán tukura asé. Bormar mazé 14 wán tukura ki buli hoilé? Arkan, Cámpre, Zagaindain, Kacámpre, Cámpre, Mandilidain, Mogwaidain, Pogudain, Ayawadidain, Yengundain, Tanazayidain, Muenpene, Kayapene, Pene háttan, Tain háttan. 14 mili Borma. Arkan ere 14 bútore asé. Fitin Arkanor mazé fitin. Hoto rokom part asé fitin. Hoto rokom part loi Arkan. Hoto rokom part zanone Arkani nam diyó din. Ene nam to diyó, añár nam Abdullah Arkani, Cek Abdullah Arkani nam to diyó. Cek o no, tui Arkani o no, ene ere basibálla buli fulicottú diyó de. Arkani óile Arkanor hát 14 tukurar nam zana foribó. Zanone? 14 tukur óilde ki buli hoile? Mondu, Busidong, Rasidong, Punace, Cokto, Mrabu, Mamra, Mrebung, Tongo, Gua, Tendwe, Ma Aung Saitwe, Remre, Cobru, 14 loiyaré Arkan bone, ar 14 loi Borma bone. Toi zana foribó báiyain ókkol, iya. Añáráre lal kutta nile, lal kutta loi dala kutta nile de bout maijje, ehón lal kutta dala kutta nile hótom goríballa kucíc gorédde. Goto háftar mazé dala kutta nile hoódde, tui de giyógoi, yar uggúa neiya kanun banadde ki buli hoile, Bormar mazé 14 tukurat honó uggúa manúic, beçi Bormar ók ya beça Bormar ók, honó ocubida nai. Mogor íba uggúa zamai zodi bidecit óile, Amerikar óile, Bortoniyar óile, íba zamai kiyólla Amerikar Bortoniyar óiye, íte ki raza ói faribó, Bormar president ói faribó, commander ói faribó, íte ekkán fiyada amudde no faibo hote Bormat. Honó 14 tukurar mazé honó uggúa dhor, uggúa manúicor beçi noóile ba, zer fua noóile bidecit biya goijje, noóile fuaye bidecit biya goijje, íba uggúa mastor dói no faribó buli hoór. Te Aung San Suu Kyi sar mede mastor dói no faribó, íba to rasta asar mazé dui uçe mede mazé goti nai. Íbare hótom gorí diye. Yar uggúa gota hailla tuli diye fitin. Lal kuttaye. Hoóde Bormar mazé zibá niki Security Council asé. Mani lorai goríbolla hókum dibo de, lorai goríbo de. Íbar mazé kakure wengri asé, petere wengri asé, neze rera wengri asé. Beggún military baniyaré íba banai de, íbare power aró sar. Íbaye hoódde, añára parliament ore ehón bondo goitté mone hoilé bondo gorí faijjum. Añárare power diya foribó. Tin bar gorí ekbar manúic zodi parliament ottú neri zagói de, añára hókumot lafalai faijjum. Añára military zemon en gorí faijjum, en hoódde. Ya Aung San Suu Kyi r party ar de Aung San Suu Kyi, e dala kuttani íbar amotto Bormar power ot aibo buli iyan biccác gora no zar. Ehón Borma 2020 loti military kanun ói zaibo goi. Bormare bidecittú maitté kucíc gorer. Bormar bútore yó lorai. Góror bútore yó mosiyot, baátte yó mosiyot, íte ar hári no faribó. Tuáñrare barbar hoóir añí. Roz báñgi baiccót, roz báñgite dinara raikké de, dinarar bútore roz 14 dec ói giyói goi. Ere musolman dec ói hátta nai. Ya Borma báñgite, sára eraite báñgi zaibo goi, raitte fúniba Borma báñgi giyói goi, zar zar tete lafalaiye, honó sáte sáte. Deri gorí no faijjum, añárar yá lafala foribó, Mondu, Busidong, Rasidong, Cotto, Aikka foijjonto kola dhengore kule bouta tula foribó. Yián zodi mone no hoile, noile magi magi hoó goi Saudi Arab, Pakistanor mazé, maincór thengor tole tole. Moi sura boni, hodún zerfuain dogoi kuru kuru re, hodún dogoi Yomoni re, hodún dogoi Pakistani re, hodún dogoi Bormaiya re, hodún dogoi asé de utare, hodún dogoi Bangali re, diyare moi sura bono goi. Decó Bangladecót zaile lati óibo, Pakistanot zaile lati, Saudi Arabot lati, Bormat lati. Uzu rasta mazé táile notija lamba óileyo foóñsiba. Beazura rasta loi zaiba, hote hote bari hebe bái, en ókkol mui barbar hoómar, Ruáingga añára uggúa. Dec azad gora foribó, Allaye añára tinnán jinis diye, ekkán Arkan diye, uggúa koum diye, ekkán din diye. Tinnán azad gora foribó. Tinnán azad no gorí ar zodi añára no zaiyum buli ói bidecor mazé mame háile, maincór thengor tole lati hát táikkun de. Azad decor uggúa manúic, añára dec azad óile bidecot azad, decor bútore azad. Dec zodi azad no óile decor bútore yó lati, baáre yó lati. Ehón Pakistani, Bangladecor, Saudi Arab kessú hoinare zaiyum, ehón zagói de. Añárar hoileyó hani hani táa fore, kiyólla dec nai. Etolla dec zoro goi bái, en ókkol Allaye añára dec diye, lafalai diye, añárattú loi dehá foribó Allare. Ya bidecor mazé maibane nai, decot goli bariyare, moriyare dec azad goriba, ya tuáñraró daitto bái, en ókkol. Umar Muttahida gorí dibo, ya gorera. Boiccí añárar babote Umar Muttahida insaf goríballa. Bortoniyaye gorí dibo, Amerikaye gorí dibo, Rusiyaye gorí dibo, Cinaye gorí no dibo, Rusiyaye gorí no dibo, Amerikaye gorí dibo, Bortoniyaye gorí dibo, Umar Muttahidaye gorí dibo, há? Indonesiaye gorí dibo, Thailandiye gorí no dibo. Malaysia gorí dibo, Singapore gorí no dibo, Bangladece gorí dibo, India gorí no dibo. Toi ikká mane añárar mamela zaito né? Allaré tawakkaltu alallah, dua goró, duniyar yián duniyai goríbo añára insáf. Mogor añárar yián añárattú gorá foribó, yián kiyá raikkó? Lorai goitte hátiyar no lage, lorai goitte ekkán jinis lage de. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hátiyar íba zodi dilor bútore de, demagor bútore tákile, mizaror uddá fana gorí dibo íbaye. Buijjó né? Íbattú pawar beci. Íba cántir hátiyar de, mizarottú aró pawar hátiyar. Zar dilor bútore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah asé, iman gobir asé, tattú hátiyar no lage báiyain ókkol. Buijjó né? Toi etolla Rohingya báiyain ókkol hoóidde tuáñra lainor táko, demak adde dilore Arkan ikká gusai do. Saudi Arob uçó gusor ikká de, Pakistanor sóna uçí kathor ikká gusai dile kessú no óibo, beggún dhokoli. Asóli ziyánot Allah tuáñrare biyé yián loibálla kucíc goró. Incállah beggúnor háir goríbo, dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.